Insung Maicham, November tarik 4. A thupi: Lunggil a thiangthote. Changtel: Mathai bung 5 chang 8. Lunggil a thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Zia tak a thiangtho a gen hi bangma'n a sukbuak lo a genna ahi. Bang thilbawl hi ziang le le, i bawlna ziak chu a dik in a thiangtho ding ahi. Thilpha tak bawl maleu hin, i bawlna lungthim a dik lo chun, Lal Jesu'n lunggil thiangtho a gente lak ah kipang thei puai. Mi genthei i panpiteu, thilpha i bawlteu hi midang in ei pâkchat di i doi ziak ah, mu kik di kinepna ziak mai mai ahi chun, i thilbawl uh a dik pua, a lopina le a um diak puai. Pathian kiang ah i thilpiakteu hi midang in a piak ziak ah pe ve mai i hiu a, i piak ziak ah kochuam leh Pathian a pat ah malsawmna leh thilpha mu di doi ziak mai ahi chun, a lulna tak tak a um puai. Pathian in a chapa changkhat neisun Lal Jesu ei piak hin, min phat a doi ziakte, ama i ngaisan theina dingte, ama kigenphatna ding ah ei piak ahi pua, ei hepi ziak bep ah ei piak ahi. I thilbawlteu hi ei uh hoina dingte, chawihoina i lawna ding ah i bawl uh hilo in, Pathian lopina ding zaw hi zel leh, Pathian chawihoi in um intin, Pathian chawihoi in um intin, zia Pathian chu i mu ngei ding uh ahi.